Okay. Nama saya Muhammad Arif Haziq. Saya pelajar tahun 3 Ijazah Sarjana Muda Hubungan Antarabangsa, Diplomasi dan Keselamatan Antarabangsa. Bunyi kan. Dari Fakulti Pengajian dan Pengurusan Pertahanan. Baik. Soalan saya, Datuk Seri, berkaitan dengan peperangan di Gaza. Okay. Jadi sebagai sebuah negara Islam yang kecil seperti Malaysia ni, apakah peranan Malaysia di arena antarabangsa dalam mencari resolusi pendamaian, dan seterusnya peranan kami sebagai belia ataupun mahasiswa dalam membantu amplify ataupun membantu suara rakyat di Gaza. Terima kasih, Datuk Seri. Terima kasih. You see, anak-anak kena fikir naratif, bahasa yang disebut who dictates the language of discourse. Itu the Western media, the Western capitals. Bagaimana dia terangkan perkembangan di Gaza, peperangan di Gaza. Mana ada perang di Gaza? Yang ada adalah serangan ganas rejim Israel ke atas rakyat yang tanpa alatan ketenteraan. Kalau ada pun kelompok-kelompok kecil itu hanya rebellion forces. Ya. Macam guerrilla warfare dulu. Tapi ini bukan perang. Ini kita kena betul istilah. Serangan ganas Israel. Bukan hari ini. 68 tahun. Terus menerus. Tanah dirampas. Rumah dirampas. Ya. Sekarang ni pembunuhan beramai-ramai disebut genocide. Orang di Amerika yang bicara mempertahankan Israel, apakah dia tidak ada ilmu? Dia ada ilmu. Apakah dia tidak punya cukup information? Dia ada cukup information. Masalahnya di mana? Masalah itu kemanusiaannya, manusiawinya dan nilainya. Sebab itu untuk ada kaitan dengan Malaysia, saya paling tidak tolerate di Malaysia ni orang tanam kebencian kaum, you know. Ini semua bibit racism ini. Di Malaysia pun ada bibit itu. Ya. Kita akan bekerjasama dengan mata macam kita, bukan mata yang sepet, dan warna kulit kita bukan warna kulit lain gelap. I mean, apa dia ni? You ni orang Islam ke? Apakah orang Islam tu mengizinkan penghinaan kerana kulit? Apakah bukan Bilal, bukankah paling dengan bibir yang tebal dan warna kulit yang hitam, tapi didakap oleh keluarga Rasulullah SAW sebagai anggota keluarga? Sudah ingat masa Bilal itu bersama sahabat-sahabat Rasulullah SAW, dan salah seorang daripada mereka panggil Bilal, Yabna Sauda, hai anak orang wanita kulit hitam. Itu disergah oleh Rasulullah SAW 3 kali. Apakah dia hitam? Memang betul dia hitam. Dulu dia hamba, memang dia hamba. Apakah factually correct bila disebut kamu anak orang kulit hitam? Betul. Tetapi dari segi nilai dan akhlak dan akal budi itu menghina. Maka Rasulullah sergah. Dan apa jawaban Rasulullah? Dia, Bilal itu ahli baiti, ahli keluarga aku. Jadi saudara, anak-anak sekalian, kita kena latih begitu. Jadi orang kata, ini pro Cina sebab dia baik dengan DAP. Nothing to do with that. Ya. Tapi kita ni kemanusiaan. Apa hebatnya Melayu ni? Melayu ni kena paling tinggi budayanya, paling halus dan sopan santunnya. Melayu ini asalkan jangan kamu hilangkan martabat dia dan prinsip dia, bahasa kita, agama kita, budaya kita, sastra kita, itu identiti kita. Kita rangkul semua yang lain. Apakah ini baru? Tidak. Daripada Kesultanan Melayu Melaka, ada penasihat di kalangan orang India. Ada khalifah-khalifah besar. Penasihat-penasihat ni daripada orang Kristian dan orang bukan Arab dan orang Yahudi. Tapi dipilih orangnya yang ada nilai dan akhlak. Mana sentimen kaum ni kena jaga. Balik pada soal Gaza ini yang saya kaitkan ini,
Karena sentimen kaum itu dan kebencian terhadap Islam dan Arab itu keterlaluan. Apa kupasan ini baru tak? Salah seorang sarjana dari Columbia University yang terkemuka, Edward Said, a Christian Arab, dia tulis apa yang disebut devastating critique of Western anthropology and social sciences. Tahun akhir 70-an saya fikir. Karya dia Orientalism. Dia tunjuk bukti bagaimana orang sarjana-sarjana barat ini tanam itu. Sampai orang yakin yang bukan barat itu inferior. Yang bukan Kristian itu tidak sama status. Maka sebab itu disebut masa penjajahan dulu disebut tentang Christianizing mission untuk menyelamatkan orang, memberikan tamadun kepada orang-orang yang dijajah. Jadi ini mentaliti ini yang tersangkut. Saya kadang heran. Sebagian kawan-kawan saya, kan saya pernah di Amerika, bagaimana kawan-kawan yang baik. Tapi tidak semua. Saya mengajar umpamanya di University Georgetown. Itu majoritinya menentang imperialism. Majoriti profesor dan mahasiswanya itu menentang Zionism dan keganasan Israel ke atas Gaza. Nah, kita betulnya negara kecil. Bukan maksud kita mampu perang dengan sesiapa. Tetapi kita juga manusia. Kita ada nilai kemanusiaan. Orang dibunuh harian. Rumah dibom, masjid dimusnahkan, gereja dimusnahkan. Harian. Paling tidak kita bersuara. Itu yang mampu. Dan anak-anak harus disedarkan. Bukan dengan picisan. Kadang-kadang ceramah-ceramah agama, picisan, benci sana, benci. Tidak. Ini bukan kita kebencian itu terhadap kezaliman. Bukan kebencian terhadap orangnya, atau kaumnya, atau agamanya. Sebab itu kita harus teliti. Saya anggap mahasiswa ini mesti ada apa yang disebut pencerahan. Critical thinking. Okay. Creative and critical. Kalau tidak kita dengar factually flawed. Dari segi agama pun flawed. Sebab dalam agama ini dia menekankan soal kemanusiaan. Okey, kita sebagai orang Islam soal akidah, soal akhlak, soal syariah, kepribadian, tetapi berhubungan dengan lain itu ada kemanusiaannya. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu pernah ditanya, apa hubungan kamu dengan orang Islam? Apa beza dengan bukan Islam? Jawapan itu tajam. Apa jawapan Sayyidina Ali? Dia kata sama-sama Islam itu disebut akhukum fid din, saudara kamu dalam agama. Karena inna din indallahi al-Islam, dan semua ya, persahabatan. Jadi oleh itu, jadi dia kata kalau bukan Islam macam mana? Kalau saudara kamu dalam agama itu Islam, dengan bukan Islam macam mana? Dengan Islam akhukum fid din. Dengan yang lain akhukum, digunakan istilah akhukum, saudara kamu fil insaniyah, sesama manusia. Jadi kategori manusia. Ini bila kalau ada kefahaman begitu, dia tak jadi cetek, bebal seperti mana ada sekarang. Dari dalam soal Gaza, tanpa kira sama ada orang itu keturunan Yahudi atau keturunan Arab, kezaliman tetap kezaliman. Dan yang kita bantah keras ini kerana bagaimana manusia dengan tahap tamadun sekarang 2024 dengan segala kecanggihan ilmu masih mengizinkan kezaliman dan kita tidak berupaya apa-apa.